Kenalkan, nama saya Hansa Halisa Najida Prihasto dari kelas 1 Aroman Min 2 Banyumas. Saya akan menyampaikan poster dengan tema Cegah COVID-19 dengan menerapkan etika batuk dan bersin. Yang pertama, gunakan masker. Jadi kalau kalian mau keluar rumah itu harus menggunakan masker supaya aman. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Gerakannya seperti ini. Yang ketiga, gunakan tisu dan buang di tempat sampah tertutup. Kalau kalian sudah menggunakan tisu, segera dibuang di tempat sampah yang tertutup. Yang keempat, segera cuci tangan pakai sabun dengan air mengalir. Jadi kalau kalian mau makan itu harus cuci tangan menggunakan sabun dan dibilas menggunakan air mengalir atau menggunakan hand sanitizer. Semoga kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terhindar dari COVID-19. Amin. Demikian penjelasan poster saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.